tere õhtust, head sõbrad, tere kolm on otse-eetris ja järgneva tunni aja jooksul vahetavad siin stuudios mõtteid ja mine tea, võibolla lähevad isegi vaidlema inimesed, kellest valdav enamus on Tallinna kodanikud. Eelmisel nädalal, kui me siin samas saates rääkisime koronaviirusest, olid siin saates olnud poliitikud veendunud, et koole kinni ei panda, midagi ülearu hirmsat ei ole juhtumas ja täpselt päev hiljem kuulutati Eesti Vabariigis välja eri olukord. Üks teine kriis, aga pesitseb või vähemalt hiilib selle koronaviiruse varjus veel, millest viimasel ajal on ka natuke räägitud, aga mitte liiga palju. Ja see on võimalik siis pagulaskriis, uus pagulaskriis, mis võib Euroopas lahvatada. Ja sellel teemal räägime me tänases saates kahe Euroopa Liidu parlamendi liikmega. Jaak Madisson ja Urmas Paet on sellel teemal tänases saates mõtteid vahetamas ja meid informeerimas, mis moodi olukord selles küsimuses areneb või ei arene. Aga Eestis on olukord jätkuvalt üsna muret tekitab, mitte ainult Eestis, vaid loomulikult kõikjal maailmas. Aga Eestis on koolid suletud, suured üritused on keelustatud, inimestel palutakse kiiremas korras tulla tagasi Eestisse. Mõnikord neil see õnnestub, mõnikord ei õnnestu. Töötajatel soovitatakse tööd teha kodust ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Nii et ka tänases saates me kahjuks või paratamatult koronast ei pääse. Ja on väga palju küsimusi, millele inimesed ootavad vastuseid ja meil on täna stuudios terve hulk inimesi nendele küsimustele vastuseid andmas. Tere õhtust, Tallinna linnapea Mihail Kõlvart. Tere õhtust. Samuti tere õhtust Tallinna ettevõtlusameti juhataja Kairi Vaher. Tere õhtust. Meil on stuudios terviseameti ekspert Ester Öpik. Tere õhtust. Tere õhtust. Ja Tallinna sotsiaal- ja tervishoiuameti osakonna juhataja Raimo Saadi. Tere õhtust. Tere õhtust. Ja head sõbrad, täna on unikaalne võimalus ka teil meie saate külalistele küsimus esitada. Te saate seda teha e-maili teel, kirjutades oma küsimuse ja saates selle siis aadressil kodanikud@tv3.ee. kodanikud@tv3.ee ja mõne aja pärast tuleme teie küsimuste juurde. Ester, milline on viimane seis Eestis? Kuna see olukord kogu aeg iga tunniga muutub, mis olukord meil praegu on? Tõepoolest, seis igapäevaselt muutub ja praegult on viimased andmed selle kohta, et Eesti laborid on analüüsinud 2020 proovi. Siia juurde tahakski lisada, et me oleme päris eesrinnas maailmas sellega, palju me oleme jõudnud teste teha oma elanikkonna suhtarvu suhtes ja nendest proovides positiivseks on osutunud 258 proovi, mis ümmarguselt on cirka 10%, aga siin on eksperdid annud sellise väikese hinnangu, et võib öelda, et üsna hästi sihistatud, et mõned riigid on ka teinud väga hulgaliselt proove, aga positiivseid leide ei ole nii palju olnud. Aga see on juba nagu selline süvateoreetikute analüüs, mis edasi. Kas see jutt vastab ka tõele, mida siin seal on räägitud, et me oleme esirinnas ka selle poolest, et nii-öelda iga miljoni elaniku kohta on meil ikkagi üsna palju nakatunud? Nagu ma ütlesin, siis me saame tugineda nendel numbritel, mis meil täna on. Et seda võib vaadata mitmed pidi, et neid nakatunud võib olla palju ja neid nakatunud võib olla vähe, kui me oleme hästi sihistanud ja tuvastame need inimesed, kes on potentsiaalselt nakkuse saanud ja täna me oleme seda teinud, siis leviku piiramise vaates on see väga hea. Mihail, ütlesid eelmisel nädalal Tallinna linnavalitsuse pressikonverentsil, et mõned poliitikud külvavad paanikat. Järgmisel päeval kuulutati Eestis välja eriolukord. Millal sina said aru, et asi on tegelikult tõsine? No kui päris täpne olla, siis ma ei öelnud, et nad külvavad paanikat. Pigem ma ütlesin, et kahjuks mõned poliitikud kasutavad seda olukorda. Aga tegelikult Tallinna linn tuli esimesena enda piirangutega välja ja samas ka meie tegime ka esimesed ettepanekud Vabariigi valitsusele. Tänaseks ei oma juba tähtsust. Täna on väga oluline, et nii omavalitsused kui ka riik teeksid koostööd. Ja mida rohkem on meie tegevus koordineeritud, seda tulemuslik on meie töö. Ma saan aru, et ega see tagantjärgi tarkus ei ole tingimata nagu kõige kasulikuma asi, aga ometi, kas Tallinn oleks võinud oma samme teid, mis tänaseks on astutud, ka mõnevõrra varem teha? Te ikkagi ootasite
millal nii-öelda riik initsiatiivi võtab ja alles siis hakkasite tegutsema ? No alustame sellest , et need sammud , mida me tegime , minu arvates need olid adekvaatsed . Kas oli vaja seda teha varem ? Jah , võib-olla . Aga samas mulle tundub , et mõned sammud oli vaja teha koos , kõik omavalitsused koos riigiga . täna ma olen , et ei ole õige aeg selleks , et seda analüüsi teha . kindlasti siis , kui me tuleme kriisist välja , me vajame seda analüüsi ja me vajame seda ka sellepärast , et edaspidi me oleksime kriisideks rohkem valmis . täna me peame tunnistama , et kahjuks meie ühiskond , meie riik , omavalitsused ei olnud selleks päriselt valmis . aga vaatame , mis toimub teistes riikides . ükski riik ei saa öelda , et seal oli sajaprotsendiline valmisolek . nüüd kõigepealt teeme tööd , tuleme kriisist välja ja siis kindlasti teeme analüüsi . Teeme tööd , tuleme kriisist välja . Kas on turvaline öelda , et nii-öelda kõik radikaalsed sammud on juba astutud või on mõned sammud veel astumata ? ma küsin seda sellepärast , et ma tulin täna tööle taksojuhiga , kes oli mures täiesti reaalselt sellepärast , et ta oli kuulnud , et Tallinnas lähevad õige lähemal ajal kinni ka toidupoed ja apteegid . vastab see tõele ? no see ei vasta tõele tõenäoliselt , aga ikkagi inimesed on väga mures . See ei vasta tõele , esiteks , teiseks see ei sõltu Tallinna linnast  samas ma arvan , et oleks õige lähtuda sellest , et olukord läheb keerulisemaks , kui mitte öelda hullemaks . mida see täpselt tähendab , Michal ? no eelkõige see tähendab seda , et haigete inimeste arv hakkab kasvama . seda näitab juba praegu statistika ja dünaamika  ja täna jällegi on väga tähtis paanikat mitte külvata , aga me peame olema nii emotsionaalselt valmis kui ka süsteemselt . ja süsteemselt peab olema eelkõige avalik sektor selleks valmis . aga iga inimene peab lähtuma sellest , et ta peab valmistama ennast kui ka lähedasi ja peab arvestama ka sellega , et võib ka temaga see juhtuda . näiteks no mina küll sellest praegu lähtun , et mina pean omama ka sellist plaani , et mis juhtub , kui , et kuidas ma saan edasi töötada , kuidas ma saan kaitsta enda lähedasi ja kuidas ma sellest olukorrast tulen välja . see on mõistlik lähenemine . Kairi , Tallinn on teatavasti väga armastatud ja populaarne koht , kuhu inimesed tahavad tulla , praegu nad siia tulla ei saa . mismoodi peavad Eesti või siis ka Tallinna turismiettevõtted hakkama saama , ellu jääma ? mitmed hotellid on suletud , restoranid ja nii edasi . selline olukord , mis Eestis ja üle maailma on juhtunud , ma arvan , et sellist olukorda pole kunagi varem maailmas olnud , kus põhimõtteliselt on tegemist majandusliku šokiga , kus turismisektor on täiesti välja lülitunud . ning kui me kasvõi võrdleme eelmist majanduskriisi , mis oli 2008-2009 , kui paljudel ettevõtjatel oli raske , siis sellist olukorda , et lihtsalt liikumiskeeld , liikumispiirangud on ja kogu see sektor lülitub välja , sellist olukorda pole kunagi maailmas varem olnud või vähemalt viimase 50 aasta jooksul . loomulikult turismisektoril on äärmiselt raske . ja tahaks loota , et nad suudavad selle raske perioodi üle elada . ja oluline on see , et millised leevenduspaketid on siis Eesti riigil välja pakkuda , mitte ainult turismisektorile , vaid kõigile ettevõtjatele . ja väga oluline on see , et need meetmed tuleksid võimalikult kiiresti välja , et riik reageeriks kiiresti , et see majanduslik šokk oleks lühiajaline . ja praegu on täiesti reaalselt see võimalik , et on lühiajaline , aga keegi ei oska täpselt seda ennustada . fakt on see , et turiste praegu Tallinnasse ei tule . Eesti inimesed , kes moodustavad siseturistide ringi , ka nemad ei liigu . see tähendab seda , et hotellidel ei ole külastajaid . teenindusasutused , ka neil ei ole külastajaid . olukord on äärmiselt keeruline .
kui need piirangud lähevad ära , viirus taandub , siis loomulikult on äärmiselt oluline ka need sammud , mida Tallinna linn planeerib . mis sammud on , mida Tallinna linn saab teha , et neid turismiettevõtteid aidata ? Tallinna linn on väga palju , teeb alati , on alati teinud selleks , et turiste Tallinnasse tuleks . Pärast kriisi on meil vaja selgelt seada prioriteedid , milliseid turiste , kust me kõigepealt Tallinnasse saame tuua . vähetähtis ei ole siseturistid  ehk Eesti enda inimesed , et pakkuda neile võimalusi , pakkuda neid teenuseid , reklaamida erinevaid võimalusi , mis Tallinn pakub . teine lihtne lahendus ja kõige kiirem , mis tuleks teha , on naaberriigid . ja siis , kui ikkagi turismisektor täielikult hooga hakkab edasi minema , siis loomulikult tuleb teha ka mujal turgudel turismiturundust , sest seda hakkavad kõik turismilinnad tegema . hästi , Raimo  kuidas linn hoolitseb nende inimeste eest , kes on nüüd kõige suuremas riskirühmas , need on , eks ole , vanemad inimesed . kas pole seda ohtu , et näiteks koduhooldel olevad vanurid saavad nakkuse inimeste käest , kes töötavad koduhooldajatena ? jah , linn kindlasti vaevalt üle , kuidas on mõistlik teenuseid osutada niimoodi , et see oleks nii kliendile kui ka tegelikult töötajate ehk hooldajatele võimalikult ohutu , et nakkusoht ei leviks neile ka edasi . et kui me vaatame seda , et mis on need ennetusmeetmed , kindlasti on üks osa , mis on , et teavitada , kuidas käituda , kui minnakse näiteks kliendi juurde . me oleme vaadanud üle seda poolt , et viia võimalikult palju kontakte väiksemaks , just vahetuid kontakte , kus viirus võiks levida , selleks et ei nakatuks ei inimesed ega ka töötajad . Ja aga teiselt poolt me peame tagama ka kindlasti vajalikel juhtudel teenuse kättesaadavuse . ehk siin on ka kindlasti kaitsevahendite kasutamisel ja nii-öelda sellistel asjadel väga oluline roll . selge , aga nüüd , head sõbrad , on meiega Skype'i teel ühinenud murelik Nõmme kodanik , kes , kui kõik hästi läheb , tekib siia ekraanile , Rainer Vakra . tere õhtust , Rainer , sul on Mihhail Kõlvartile küsimus . tuleb nii välja , tere õhtust , Mihkel , kuidas tervis on ? Minu tervis on väga hea , tänan küsimast . kuidas sul ? on sul hästi kõik ? tundub , et mitte . ma loodan , et sa oled ikka meiega . mina olen loomulikult teiega . kuigi nii nagu tundub , et vahepeal internetiga on lood kehvad siin , aga sellegipoolest ma arvan , et kõige olulisem , kuulates seda diskussiooni , on tõepoolest see koostöö  olgu see omavalitsuse ja riigi vahel , inimeste vahel , erakondade vahel . ma toon heaks näiteks just selle , et minu meelest see , et Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni ettepanek vabastada pere , lasteaia kohatasust , see oli väga hea idee , et ja väga hea , et linna seda toetas . et sellises koostöö võtmes tegelikult tulekski edasi minna ja kui küsimuseni jõuda , siis ma arvan , et minu arust täna kõige rohkem tead seda lasteaia kohatasu vabastamise uudist , on inimesed küsinud , et mis saab sellest haigushüvitisest . et teadupärast täna esimesel kolmel päeval haigushüvitist ei maksta , siis hakkab seda maksma tööandja . aga tegelikult me võiksime seda üheskoos teha ikkagi selliselt , et haigekassa saaks seda maksta esimesest päevast . ja siis mul ongi see küsimus , mida elanikud on minu käest küsinud , küsin hoopis linnapea käest . linnapea ju tegelikult on kaotanud pea 20 000 elanikku  tööandja , kõik Tallinna inimeste eestkõneleja , aga teiselt poolt ka peaministri erakonna aseesimees . et mis on Tallinn selles osas , et kas ta isiklikult seda toetab ja kuidas on Tallinn astunud neid samme just riigiga koos seda küsimust lahendada , et ka haigekassa saaks neid haigushüvitisi esimesest kohast . et see koostöö võtmes selline positiivne samm tegemine läheks edasi . Mihhail  ja ma ausalt öeldes päris ei saanud aru , et kellele see küsimus oli esitatud . sulle . jah , kas Tallinna linnapeale või siis Keskerakonna aseesimehele . aga ma arvan , et kui rääkida koostööst , siis tõepoolest Tallinn siin lühikese perioodi jooksul on käivitanud terve rida meetmeid , sealhulgas me otsustasime , et Tallinna lasteaiad peavad enda tööd jätkama . ma arvan , et see oli õige otsus . juba eelmisest nädalast me arutasime , kuidas me saame inimesi aidata antud juhul
Ja see otsus tõepoolest tuli. Mul on väga hea meel, et head kolleegid sotsiaaldemokraatlikust erakonnast seda toetavad, et meie lapsed peavad olema vabastatud kohatasust. Me otsustasime, et lapsed peavad saama koolitoitu ja see teenus on tänasest ka kättesaadav. Ja sellised meetmeid me hakkame rakendama ka edaspidi. Mis puudutab Tallinna linna süsteemi, siis tõepoolest Tallinna linna süsteemis töötab enam kui 15 000 inimest. Ja praegu meie otsus on väga selge, et kõik töötajad, bussijuhid, lasteaiaõpetajad, sõltumata sellest, kui palju nad on praegu rakendatud või kui keegi on isegi karantiinis või keegi on kodukontoris, nemad ka edaspidi saavad linna palka. Ja ma arvan, et see on adekvaatne. Me ei räägi protsentidest. Me räägime sellest, et inimesed peavad saama palka. Ja ka sellepärast, et kui mõned inimesed praegu süsteemis ei leia rakendust, meil tekib reserv, mida me saame edaspidi kasutada. Ja selline vajadus ka tekib tõenäoliselt. Sest veel üks kord me peame olema valmis ka selleks, et olukord hakkab muutuma. Ja selle on vaja võtta rahulikult ja luua vajalike meetmeid. Selleks, et me suudaksime neid rakendada sellisel viisil, et nad oleksid ettevalmistatud. Mitte nii, et me hakkame reageerima. Ja mis puhutab koostööd, siis homme ma otsustasin, et ma lähen volikogu ette ja kõige erakonnade fraksioonid, opositsiooni esindajad saavad nii küsimusi esitada, kui ka teha ettepanekuid. Loomulikult see arutelu on vajalik, loomulikult me võtame vastu kriitikat, aga kui juba see arutelu protsess käib või me tegeleme juba otsuste vastuvõtmisega, no see täiendav küsimuste laviin väga palju juurde ei anna. Et praegu me reageerime operatiivselt, võtame vastu otsuseid ja tegutseme. Selgeb, suur tänu. Aitäh sulle ka, Rainer. Head sõbrad, me läheme nüüd väikesele pausile. Meenutan, et saatekülalistel on võimalik jätkuvalt esitada küsimusi aadressil kodanikud@tv3.ee. Ja kui me pausilt naaseme, siis teie küsimustega edasi lähemegi. Head sõbrad! TV3 on jätkuvalt otse-eetris ja siin stuudios on terve hulk Tallinna kodanike. Ja meiega on ühinenud värskelt ka munitsipaalpolitsei juht Aivar Toompere. Tere õhtust! Kohe asume ka teie juurde, aga praegu on meil Skype'iga taas järjekordne otseühendus ja meil on seal Irene, kes on ajakirjanik ja ema. Irene, sina tulid hiljuti reisilt Eestisse. Olid haige ja siis hakkasid juhtuma kuumalised asjad. Mis sinuga siis täpselt juhtus? Tere kõikidele. Tõesti. Mina soovisin tegelikult saada selgust, et kas mul on võimalik testida koronaviiruse siis jaoks. Et enne seda, kui ma lähen koju oma väikse lapse ja abikaasa juurde. Sellepärast, et kuna mul olid kõik koronaviiruse sümptomid, siis ma ei soovinud neid kuidagi nakatada ja isoleerisin ennast pärast reisi üksi siis üksikusse korterisse. Nii, ja mis edasi sai? Edasi sai see, et ma helistasin oma perearstile, nagu kord ja kohus, olen lugenud kõiki uudiseid, olen kursis ja perearst ütles, et kindlasti jah, mind peaks testima, aga selleks on mul vaja helistada numbrile 1220. Sealt edasi suunati mind hädaabisse, hädaabis suunati mind numbrile 1247. Sealt suunati mind uuesti perearsti juurde ja tegelikult saigi algus üks selline telefonimäng, kus perearst soovis, et mind testitaks, aga ütles, et nemad ei saa mitte midagi selle jaoks teha, vaid selle otsuse võtab vastu kas siis kiirabi või perearsti nõuandeliin.
ja lõpuks ma oma perearsti tegelikult soovituse helistasin ringiratast ja ei saanudki lõpuks abi. Kuni täna hommikul mulle perearst helistas ja ütles, et ikkagi on võetud vastu otsus, et mind ei testita kuigi. Mis on kõige kurvem, et on infosulg või selline infokriis meil selle poolest, et meediasse tuleb üks info, perearstidele tuleb teine info ja otseselt see info, mida siis Terviseamet välja annab, see ei ole jõudnud kõikide teabekandjateni ja liinideni. Ester, kuidas kommenteerite? Jaa, kahetsusväärselt ongi olukord, kus koormatus nii igasugustel infotelefonidel kui ka reaalselt tervishoiuteenuse osutajatel on väga, väga suur ja olukord on uus. Loomulikult on kurb, kui tekivad olukorrad, kus inimene soovib abi, aga ta seda ei saa. Ja ütleme nii, et need kriteeriumid ka ajas muutuvad, et keda me testime, keda mitte. Meil on perearstid saavad meil updateitud juhiseid tegutsemiseks kohe, kui juhudefinitsioon või arusaam sellest haigusest või tema testimisest ja ravist muutub. Julgen öelda, et see on umbes kord nädalas. Aga nüüd on perearstid meil ka igapäevaselt Terviseametis töörühmas, kus nad on värske informatsiooniga varustatud. See teie kirjeldatud olukord, ma nüüd ei oska öelda, millal see ajaliselt täpselt oli, tagantjärgi võibolla ei olegi tähtis, et kui inimene mingi aeg tagasi oli, kui inimene tuleb riski piirkonnast, tal esinevad sümptomid, siis helistamine häirekeskusesse telefonil 112, siis sealt oleks kiirabi saanud teha koduvisiidi, et võtta need proovid. Et täna me oleme seda olukorda ka ümber hindamas, ümber vaatamas seda korraldust, aga mõned ajad tagasi oli selline loogika. Nüüd jah, teadmata täpselt, et mis see olukord oli, siis ma väga loodan, et teie tervis sellest kuidagi kannatada ei ole saanud või teie olukord isenesest ei ole halvenenud, sest selle testimise vaates ja tõesti on oluline see, et inimesed tahavad teada, kas tal on nüüd see viirus või tal ei ole seda viirust ja nad tahavad kaitsta oma lähikondlasi lapsi ja kui me täna räägime ka veel eriti eakatest, eks ju, kes on selle viiruse vaates riskirühm, siis ravi mõttes väga suurt erinevust ei ole, kas inimene teab, et on positiivne või mitte, et aga ma mõistan seda muret, ja. Mul on veel küsimus, et kui 14 päeva ma olen olnud isolatsioonis ja teen täpselt nii, nagu arst on mulle soovitanud, siis kuidas ma saan olla kindel, et kui ma lähen nüüd koju oma lapse ja abikaasa juurde, et juhul kui mul on see viirus, et ma neid ei nakka? Tänase teadmise juures, et me ju teame, et see viirus on hästi uus meile kõigile. Me toimetame nende andmete alusel, mis meil on kätte saadavad. Viimane hinnang on see, et alates sellest hetkest, kui teil tekisid sümptomid, tõenäoliselt te teate, eks ju, mis hetkel teil need tekisid, sealt edasi 14 päeva. Ja kui 14. päeval enam neid sümptomeid ei ole, siis võib öelda, et inimene enam ei ole nakkusohtlik teistele inimestele. Aga see võib olla ka juhtumipõhiselt erinev, aga see on selline täna selline lai teadmine. Et noh, sõltub ka, kuidas te ise ennast tunnete, et kui teile ei ole need haigusnähud kadunud, siis seda ei saa nagu arvestada. Et siis on tõenäoliselt see, et võibolla te vajate pikemat isolatsiooni. Selge, asi klaar, Irene, suur tänu ja head paranemistega. Kallid sõbrad, te olete tohutult saatud meile e-mailidega küsimusi ja ma üritan selles teatavas niisuguses küsimuste tulvas orienteeruda ja lähen kohe asja juurde. Mihail Kõlvart, miks on Tallinna lasteaiad lahti, küsib teile vaataja. Ja, no sellest oli juba juttu. Tõepoolest mõned omavalitsused, mitte kõik, panid lasteaiad kinni. Alustame sellest, et juba praegu inimesed istuvad kodus ja ei saa tööl käia. Mis on see majandusefekt, kõik saavad aru. Aga muidugi see ei ole peamine mure antud juhul. Antud juhul me peame aru saama, et terve rida inimesi ei saa kahjuks endale lubada, et nende lapsed jäävad koju. Seal hulgas ka need inimesed, kelle sõltub praeguse olukorra lahendamine. Meditsiinitöötajad, politseinikud, ja nendel inimestel kindlasti peab see võimalus säilima. Täna me näeme, et Tallinna lasteaedest on 0-30% lastest. Mõnes lasteaes ei ole üldse lapsi. Ja meie soovitus muidugi, kui on võimalik, tuleb jätta lapsi koju.
kui seda võimalust ei ole, siis Tallinna lasteaed on selleks avatud. Loomulikult me monitoorime olukorra, loomulikult on ette võetud erinevad meetmed, aga täna me lähtume sellest, et see teenus peab olema osutatud. Samamoodi Tallinna linn ja vaatamata sellele, et kõik meie naabrid praegu panid enda teenindussaalid kinni, meie otsustasime, et rakendame kõik võimalikud meetmed, et enda inimese kaitsta, aga linna süsteemi esindajad, ametnikud peavad inimestele teenuseid osutama. Lastest rääkides, veidi suurematest lastest, küll Aivar teile on tulnud küsimus televaata, et noored kogunevad nüüd kaubanduskeskustesse, mitte loomaaeda nagu loodeti. Ometi pole neil lubatud seda teha, kuidas te noorte inimeste kavatsete toime tulla, ajate jõuga laiale? Tähendab, me oleme nüüd käinud läbi peaaegu kõik Tallinna suuremad kaubanduskeskused, vestelnud nende turvameestega seal, teeme koos politseiga neid reide ja meil sellist otsest informatsiooni nüüd ei ole, et kuhugi oleks kogunenud. On olnud tõesti 3, 4, 5 noort koos, kui nendega on vesteldud. Noored on tegelikult hästi teadlikud sellest, et selline oht on, nakatuda võib. Ja ongi läinud ka ilusti laiali, et ka turvameestega on räägitud, et tulebki rääkida, tulebki selgitada, et kedagi jõuga laiali ajada ei tohi, sellepärast, et sel juhul nad kogunevad kuskil mujal ja sellest ei ole kasu, vaid tulebki selgitustööd teha. Ja sellega me tegeleme kogu aeg. Nii meie politsei, turvamehed, mobiilne noorsotöötajad, nii et seda tööd tehakse. Ester, kas ma saan 40-aastase astmaatikuna, olen riskigrupp? Võib olla. See sõltub ka sellest, et need kroonilised haigused, mis inimestel on varasemalt juba all olemas, et millises faasis need on, et astma ei ole alati see haigus, mille puhul see võib olla, inimese kohe määrab automaatselt riskigruppi. Aga kui tal esinevad ka sellised sümptomid ja ta tunneb ise, et ta tervis oluliselt halveneb, siis sellisel juhul meie igal juhul soovitame pöörduda perearsti poole, et perearstiga koos, kes tunneb selle inimese tervise ajalugu, annab selle hinnangu, et kuidas edasi toimida. Raimo, kas mu kohtuistung lapse suhtluskorra määramise osas lükatakse koronatõttu edasi? Millal ma nii oma last näen? Täna ei ole ühtegi kohtuistungit sellepärast edasi lükatud, et lihtsalt kohtuistungitel jälgitakse siis ka ohutusnõudid, aga kohtuistungid ikkagi toimub tavapärases vormis. Seda hirmu ei ole, et see tavapärane vorm võib siiski lähiajal muutuda? Täna sellist infot ei ole, et see võiks muutuda. Mihail Kõlvart, kas ma saan ühistranspordist sõites koroona? Meie hinnangul, kuna me praegu ühistransporti disinfitseerime mitu korda rohkem kui varasemalt ja kuna ühistranspordi kasutavad praegu ainult 30% nendest inimestest, kes varem seda kasutasid, siis ja kuna meil on samad graafikud, siis tegelikult mina arvan, et ühistranspordiga on praegu sõita päris turvaline. Aga loomulikult, kui on võimalik mitte sõita, siis tuleb teha seda valiku. Aga on tehtud praegu kõik, et ühistransport oleks maksimaalselt disinfitseeritud. Ester, ka Bolt ja taksofirmad või suuremad taksofirmad võib olla, aga need nii-öelda jagamismajandusel töötavad transporti ettevõtted. Kas need ka desinfitseerivad oma autosid, kui ma tulen Boltiga näiteks ja saates seal, kui ma täna tulin? Kas ma pean kohe sööst? Ma nii kui nii muidugi olen putukate ja kõikide bakterite foobia. Ma pesen niikuni käsi kogu aeg. Aga ometi, kui turvaline on mul taksos sõita täna? No täna me ju ei näpuga järge ajamas ei käi, et siin on väga paljudel ikkagi see oma vastutus, kui nad ettevõtted omavad ja teenust inimestele osutavad, et nad järgiks ka neid tervisekaitse nõudeid, et inimestel oleks turvaline ja ohutu. Ja omakorda inimesel endal on ka siin üht-teist võimalik siiski ära teha. See sama, et
et see kätepesu, millest me nagu ei väsi rääkimas, sellel on nagu nii oluline tähendus, sest et ikkagi selle nakkuse võib saada enne kõike, mitte õhu kaudu. Selleks peab olema ikka väga lähedases kontaktis nakatunud isikuga, et ta köhiks või äävastaks su peale, et see pisiks langeks ootsele pinnasele, vaid et need pinnad, mis on meie ümber, kui me kätega puudutame neid nakatunud pindasid ja siis ise käsi pesemata puudutama oma nägu, silmi, suud, nina, siis see on kõige suurem risk. Kui me selle ahela katkestame, siis see on juba nagu vähemalt pool võitu, kui mitte rohkem. Aga see 2 meetri nagu luul või see, et räägid, et 2 meetrit on oma teisest inimesest, siis see tegelikult tundub natuke teatav niisugune ülereageerimine või? Ei, 2 meetrine distants tasub hoida täna küll, sellepärast, et me oleme näinud ka oma nendest numbritest, mis meil täna on võrdluseks laual. See sotsiaalne distantsi hoidmine. See töötab ja toimib. Me teame ju võrdluses teiste riikidega, kus kultuurid on väga tihedalt, kas juba elavad koos või suhtlevad sotsiaalselt koos, et seal on kindlasti viljakam pinnas sellele viirusele ka. Head sõbrad, aeg on armutu ja midagi ei ole teha. Me läheme järgmise teema juurde, millega tegeleme siis peale kohe-kohe eetrisse paiskuvat pausi. Aga ma olen täiesti veendunud, et kõik riigi ja linnaametnikud vastavad teie küsimustele ka siis, kui te neile otse kirjutate. Igal juhul Aivar, Mihail, suur tänu saatesse tulemast, samuti Ester ja Raimo, suur tänu. Head sõbrad, kui me pausilt naaseme, on siin stuudios järgmised külalised, kelleks on Europarlamendi saadikud Jaak Madisson ja Urmas Paet. Me natukene räägime loomulikult ka koronast, kust me ka sellest pääseme. Aga üritame rääkida ka võimalikust järgmisest kriisist, ehk siis uuesti potentsiaalselt lahvatada võivast pagulaskriisist. Nii et püsige meiega. Head sõbrad, TV3 on jätkuvalt otse-eetris ja saade on jätkuvalt Tallinna kodanikud. Ja veebruari lõpus avas Türgi president Erdogan pagulastele ukse Euroopasse. Euroopa Liidu piirile kogunes Türgi presidendi sõnul 10 000 pagulasi. Hetkel tundub see olukord küll just kui nagu kuidagi nagu stabiliseerunud olevat, aga ilmselt on parem karta kui kahetseda. Ja missuguseks see kriis võib kujuneda või mitte ja milline võiks olla Eesti positsiooni, Eesti olukord selle kriisiga seoses. Sel teemal oleme palunud siis vestlema tänasse saatesse 2 Euroopa parlamendi liiget. Jaak Madisson, Eesti konservatiivse rahvaerakonna liige. Tere õhtust, Jaak. Tere õhtust. Ja Reformierakonnast Urmas Paet. Tere õhtust. Tere õhtust. Aga enne, kui me läheme pagulaste juurde, ei pääse ka teiega koronaviiruse kriisist. Jaak, sina ja sinu mõttekaaslased olete aastaid rääkinud sellest, kuidas Poola on üks vähesed riike, kellele Eesti võib igal juhul raskes kriisiolukorras loota. Nüüd viimastel päevadel selgus, et olukord on täpselt vastupidine. Mis sa arvad, kas selle viiruse kriisi tagajärjel peaks Eesti ka ümber vaatama oma välispoliitilised prioriteedid? Poola on olnud hea partner Eestile. Eesti on hea partner Poolale juba aastaid. Ja ma arvan, et see, mis puutab kaitsekoostööd, julgeolekud, geopoliitilise olukorda, et ega see ei muutu. Et ega me maakaarti ümber ei joonista ja Poola on meie hea partner. Mis puutab selle kriisi valguses praegu, siis ka täna TV3 uudistes oli intervju sellel teemal, kui nii Erki Pahovskiga kui ka minuga. Ja aga ma seal ütlesin, et kindlasti antud olukord, kus Poola läks midagi väga sassi, et antud lubadus murti ja unustati ära, et ma arvan, see on kindlasti häbiväärne ja Poolal on põhjus sellest vabandada vähemalt. Nad üritasid küll oma viga nüüd heastada kuidagi eile, kui nad lubasid siiski mingite kolonnidega suur veoautode läbida Poolat, et nad jõuaksid Balti riikidesse, seal kus Eestisse, kuid Eesti reaktsioon oli väga adekvaatne ja kiire saata laev siis Saksamaale, et need inimesed koju tuua. Kuid vigu tehakse. Ma loodan väga siiralt, et see ei olnud planeeritud ega tahtlik, vaid tegemist oli kommunikatsiooniprobleemiga, kus ametkonnad võib-olla ei vahetunud informatsiooni piisavalt kiiresti, kuid kindlasti oskab sellele palju paremini vastata kas või Poola suursaadik Eestis või siis Poola ametivõimude esindajad. Aga suures pildis ma arvan pikaajaliselt ei muutu siin suurt mitte midagi, sest Poolale on vaja Balti riike, Balti riikidele vaja Poolat, nii et ma arvan, selles küsimuses koostöö kindlasti jätkub. Urmas, kas Eesti peaks kutsuma Poola suursaadiku vaibale või mitte? Eesti võib seda muidugi teha, sest probleem on suur ja probleem ju jätkub tegelikult veoautodega. Et täna ma sain sellise appihüüju Eesti veoettevõtetelt, kes ütlevad, et nende masinad seisavad Poola piiril juba
kolm päeva väga kehvades antisanitaarsetes tingimustes ja pilt ei parane. Ja noh, see on ju tegelikult osa laiemast probleemist, et praegu selle koroonaviiruse leviku tõttu on ikkagi suur segadus väga paljudes Euroopa paikades. Just selles kontekstis, et riigid tegutsesid paljuski ise, nad ei kooskõlastanud oma samme teistega, ka mitte Euroopa komissioniga. Ja nüüd ongi nii, et mõnes piirilõigus see ületamine on väga vaevaline, mille tulemusel näiteks ka ravimid seisavad seal päevi autokoormates samas, kui inimesed neid kuskil juba vajaksid. Ehk nende piiride sulgemisega väga kiiresti paraku jah juhtus mõnel pool, näiteks Poolas see, et see võimalik kahju sellest sulgemisest mingil hetkel võib olla suurem kui see eeldatav kasu. Hästi, aga läheme nüüd pagulaste teemale. Jaak, sina oled oma blogis nimetanud Kreeka ja Türgi piiril toimuvat migratsiooni jamaks. Mis sulle seal siis täpselt ei meeldi ja närvidele käib? No, ma alustaks hea meelega parandan natukene saatejuhi sõnakasutust, et tegemist me ei saa nimetada pagulasteks, vaid migrantideks. Et kui inimene on juba jõudnud Türki, mis on ohutu riik, siis ta on saanud asüüli Türgis ja kui ta nüüd üritab tungida teise riiki edasi, siis ta on migrant, mitte pagulane. Et see on väga oluline sõnakasutuse erinevus. Teiseks loomulikult olukord on täiesti jama. Et eelkõige on see jama Euroopa Liidu poolt, kus loodeti teha diile Türgiga. Ja president Erdoganiga 2016-2017 aastal, kui me maksime 6 miljardit eurot selleks, et nad hoiaks need inimesi siis Türgis kinni. Türgi ei ole olnud usaldusväärne partner, Türgit ei saa usaldada ja see viga, mis tehti mitu aastat tagasi, tuli nüüd väga hästi päevavalgele. Sellest on saadud karistada, kuid kui me näeme ka riikide käitumist, siis 5 aastaga on totaalselt muutunud kõik 180 graadi. Tänasel päeval isegi nii-öelda liberaalsemad, sotsiaaldemokraatlikumad, vasakpoolsemad jõud räägivad peaaegu sama juttu, mida meie rääkisime juba 2015 ja 14. Ehk siis on toimunud areng, et tihti küll sotsialistid ei arene väga kiiresti, aga siiski 5 aastat on olnud piisav aeg. Euroopa parlamendis siiski me näeme veel nii-öelda vasakradikaalsed jõude, kes unistavad vabadest piiridest, kuid ma arvan, et ka nemad on saanud korraliku närvishokki seoses koronaviiruse levikuga ja piiride sulgemisega selle tõttu. See tõttu ma arvan, see migratsioonikriis kindlasti jääb kestma, kuid ta ei ole nii akuutne, ehk siis päevakorras enam järgmised kuud kindlasti, kui mitte siis järgmised aastad, sest ega koronaviirus puudab kõiki, ka Türgit ja ka Kreekat. Seega see nii-öelda ennetusmeetod, mis puudab piirivalvet ja piirikontrolli, on selles mõttes küll väga kahjulik majanduslikult ja see takistab kaupade liikumist, mis on meeletu kahju meile ja korvamata kahju. Kuid samas, mis puudub migratsioonikriisi valgust, siis ma arvan, selles küsimuses on see tegelikult teinud meile üllatusliku teene, mida keegi vast ei osanud oodatagi, sest tänasel päeval väga ei leia kuskilt top 20 seas uudis Delfis või Postimehes või ERR-is, et migratsioonikriis on jätkuvalt kestmas Kreeka-Türgi piiri peal. See on unustatud tänaseks. Mis juhtub 2-3 kuu pärast? Selle ennustamine on juba, ma arvan, Igor Mangi pädevuses. Oled sa nõus sellega, et sellega peaks tegelema Igor Mang või tasub meil ikkagi selleks asjaks valmis olla? Ja kas see asi on akuutne või ei ole? Või on tegemist jälle niisuguse suurepärase võimalusega teatud poliitilistel jõududel kõvasti häirekella lüüa ja pagulasi migrantideks ümber tembeldada? Pigem vastupidi, te tembeldate pagulasteks migrante. Just. Eks jah, seda saate arutada edaspidi. Seda ma arutan edaspidi. Selt nimetate. Üks on ilmselt tõenäoliselt nagu niisugune juridilise, teine võib-olla emotsionaalsema tooniga väljendaga olgu peale. Jah, aga tegemist muidugi on ikkagi jätkuvalt väga suure probleemiga ja väga mitmest aspektist. Et esiteks on see muidugi suur probleem jätkuvalt neile, kes ka tegelikult on sõjapõgenikud. Näiteks sealt Süüriast, kus see ju sõda kestab siia maani, alles paar päeva tagasi tulid arvud, et selles kodusõjas on ligi 400 000 inimest tapetud, seal olgas 22 000 last. Ja on selge, et nii kaua kui see sõda kestab, nii kaua ka inimesed üritavad ellu jääda, ehk ka põgeneda. Et see on nagu fundamentaalne probleem. Edasi, mis puudutab Türgit ja Erdogani käitumist, siis jah, seal oleme me näinud santaaži Euroopa suunal selleks, et Euroopa siis toetaks Türgit, näiteks tema tegevuses Põhja-Süürias, et ja kui ta seda ei tee, et siis on asunud Erdogan paraku manipuleerima inimestega. Nende samade õnnetute inimestega andes neile nüüd signaale, et nüüd hakkake Euroopa poole minema. Teades väga hästi, et see tegelikult esiteks ei ole võimalik ja teiseks ka Euroopa Liidu ja Türgi vaheline kokkuleppe räägib midagi muud, mida siis nüüd paraku viimastel nädalatel Türgi on hakanud rikkuma. Kolmas probleem, mis kogu selle loo juures on ikkagi tegelikult ka see koronaviirus. Sest täna on ju küsimus ka selles, et maailma tähelepanu, seal olgas ka Eesti meie oma meedia tähelepanu, on ikkagi ainult sellel ühel teemal.
aga see, mis toimub ikkagi kuskil, eriti autoritaarsete riikide ja režiimide poolt, et ma väidan, et see on risk. Et kui keegi tahab tänases olukorras, kus kogu maailma tähelepanu on keskendunud ühele teemale, võtta ette midagi halba, mis muidu oleks tähelepanu keskpunktis, aga täna ta seda ei ole, noh siis ma sülitaks nüüd kolm korda üle õla, aga see on kahjuks väga hea võimalus. Ükskõik, kas see on see sama Süüria probleemistik, on see Türgis mingi uus käik Erdogani poolt, on see, noh, me alles siin peame meenutama ka 6 aastat just 2 päeva tagasi möödus näiteks Krimmi annekteerimisest, Vene-Ukraina poliitika, Hiina ja uiguurid ja nii edasi ja nii edasi. Ehk tegelikult see on täna ikkagi ka risk võimalikeks uuteks pahandusteks, kuna maailma tähelepanu on ainult ühel teemal. Oled sellega nõus, Jaak, mis need uued pahandused võiksid olla? Kas ka meie võiksime või peaksime need uute pahanduste osas hirmul olema? Mitte hirmul, vaid ettevaatlik. No, ettevaatlik ja valmistunud. Ja valmistuma loomulikult. Ma arvan, et isegi juba ainuüks selle koronaviirusega me oleme näinud väga palju nõrkusi, mis on meil Eesti riigis tänasel päeval. Et ma arvan, et see ei ole kindlasti vastu võetav, kui me näeme kriisi puhkemist, epideemia laienemist juba Euroopas, Itaalias. Ja me võtame seda ükskõikselt väga olematu ohuhinnanguga. Ja tänaseks tulemuseks see, et meil on epideemia kogu Saaremaal, kus isegi Saaremaa vallavanema nüüd on positiivse proovi annud. Meil on tulnud välja, et meil puudub ressursse haiglates, meil puudub ressursse enesekaitse vahendites. Meie tootlikus võimekus on olematu, ehk siis me ei ole valmistunud selleks, mida me teadsime juba mitu kuud tagasi, mis on võimalik senaarium Eestis. Ja ma arvan, see ohuhinnang puudutab ka muid valdkondi. See puudutab ka julgeolekut, see puudutab kaitsevõimet. Nii et hirmul olek on osa paanikast ja paanika ei ole mitte kunagi kasulik, vaid tuleb olla ette nägelik, et kui me eirasime või teatud ametkonnad tahtlikult eirasid ohuhinnanguid mitu kuud tagasi, siis me ei tohi mitte mingi üle eirata nüüd järgmise ohuhinnanguid, mis võib laieneda Süürias, Türgis, võtame Ukraina näite, võtame Gruusia näite, siis kahtlemata selles suhtes on härra Paetil õigus, et see on kahtlematalt alati hea võimalus suurte nii-öelda jamade ajal, kui kogu maailm vaatab ühte punkti, siis selle varjus on väga kerge korraldada muid jamasid, millele enam keegi tähelepanu ei pööra. Kuid seal tuleb ka olla ettenägelik kahtlemata. Siin on vaja koostöö naaberriikidega ja olla piisavalt külma ja kaine mõistusega. Nii et ma arvan, selles küsimuses me oleme mõlemad täiesti ühte meelt. Aga see põgenike teema, jah, millest see jutt meil siin praegu lahti läks, et ega see ei kao kuhugi. Sest noh, fakt on see, et täna selles samas Türgis ainuüksi on praeguseks juba ligi 4 miljonit põgeniku, on nad siis sõjapõgenikud, on nad ka osa inimesi, kes majanduslikel põhjustel on kodumalt lahkunud ja noh, nii kaua kuni tänane Türgi võim on võimeline nende inimestega manipuleerima selleks, et Euroopat santaseerida, sest selles osas tegelikult täna olemuslikku lahendust ju ei ole. Noh, nii kaua igal juhul see pinge sealt poolt püsib, aga see ei ole ju ainuke. Me kõik teame, mis toimub ka, eks ole, näiteks Liibüas, Põhja-Afrikas, kus on teine keskus, kus siis ka, eks ole, põgenike surve Euroopale ei ole ju kuhugi kadunud ja need teed võivad ajas ümber paikneda. Nii et selles osas see teema, see surve Euroopale, noh, ütleme täna võib-olla seoses jah, selle koronaviirusega on tagasi löök, aga noh, see kindlasti on ajutine. Kui ma võin äkki täpsustada veel. No ole see käia. Et kui me räägime siin juriidilist terminitest, et kui palju need Süüria põgenike seal ja kui palju inimesi päriselt põgeneb sõja ees, siis me ei saa unustada siiski fakti, et 2015-16 oli nii-öelda pagulaslaagrites, mis olid Euroopas, ehk siis Lesbos saarel, Ateenas ja Kreekas laiemalt. Ma käisin mitu korda nendes laagrites ja vähemalt tol hetkel oli 80% nendes inimestest ei olnud siis pagulased selles seaduslikus mõttes. Tegemist inimestega Bangladeshist, Pakistanist, Afganistani rahulikest piirkondadest, eks inimestega, kes aru saadalt põhjustel püüdlevad parema elupoole, kuid kes mitte kudagi kvalifiseeru sõjapõgenikeks. Hästi, Jaak. Ehk siis seega ka Türgi puhul tuleb seda meeles hoida, et see, mis Euroopa teha saab ja mis ta oleks mida ammu tegema, on just nimelt päris sõjapõgenike toetamine naabripiirikondades, Jordaanias, Liibüas, teistes riikides. Mitte see, et me unistame siin mingites ümberjagamistest või kogu maailma päästmisest olukorras, kus on vastu võetamatu enamustele normaalsele riikidele. Eelmise pagulaskriisi ajal, millest on mõned aastat möödas, mis oli Euroopas suur ja tõsine probleem. Rääkisid sina ja sinu mõttekaaslased palju sellest piiride sulgemisest ja kuidas tuleb piirid kontrolli alla võtta. Nüüd omal niisugusel paradoksaalsel ja niisugusel kurval kombel on see juhtunud. Nüüd kui see viirus loodetavasti kõige lähemal ajal suudetakse seljatada, mis neist piiridest saab? Kas äkki ei oleks teid mõtet edasi kinni hoida?
no me räägime kas välispiiridest või sisepiiridest, et juba enne koroonaviiruse epideemia puhkemist Euroopas sulgusid välispiirid palju efektiivsemalt, kui need juhtusid 2015. Ehk siis Kreeka võttis totaalselt vastupidise positsiooni, kui ta tegi seda 5 aastat tagasi. Ja sellele oli heakskiit olemas enamus Euroopa riikide poolt. Nii-öelda ka need Saksamaa, Prantsusmaa, kes veel 2015 nii-öelda soosisid seda, et tere tulemas kõigime, willkommen nach Berlin. See retoorika muutus kardinaalselt, eks need inimesed on võtnud üle täpselt need samad jutupunktid, mida me rõhusime 5 aastat tagasi ja mul on selle üle väga hea meel. Aga mis puudub sisepiire, ma arvan, et kõik inimesed tahavad liikuda vabamalt, nad ei taha istuda mitu tundi järjekorras epideemia pärast. Seetõttu see on täiesti normaale, kuid see saab toimuda ainult siis, kui me välispiirid on kaitsud, kontrollitud ja me ei pea muretsema selle pärast, et kas sa lendad jõuluturul õhku Saksamaal või ei lenda õhku. Ehk siis see peab olema kontrollitud ja turvaline. Ja ma arvan, et selles mõttes mitte midagi ei muutu ka peale seda epideemiat. Et see positsioon peab jääma ja seal on ka väga suur osa teha ka nii-öelda meie valitsusel või välisministril. Sinu parteega kuulub. Absoluutselt. Ja ma arvan, et see on ka kindlasti üks suur võit selles osas, et me esindame ikkagi seda nii-öelda konservatiivset joont, et ei saa olla vaba liikumist Euroopa Liidus sees ilma, kui su välispiirid on kaitsmata. See on väga põhimõtteline fundamentaalne punkt. Urmas. No vabal liikumisel on ju mitu aspekti. Üks on see, millega me oleme ka siin Eestis harjunud viimastel aastatel, et tuleb mõte minna reisile kuhugi mujale Euroopasse ja sa lähed ja see kõik on lihtne ja ei ole mingit takistusi. Teine pool on Euroopa ühisturu toimimine. See, et see suur majandusruum, mis ka Eestil on väga oluline, saaks tõrgeteta toimida. Ka selleks on vaja seda, et oleks vaba liikumine. Ja ma arvan, et nüüd praegune keeruline aeg, kui enamus ka sisepiire on kas täitsa juba kinni pandud või on seal lihtsalt tugevam kontroll, näitab sellest, et mida Euroopal isenesest oleks kaotada, kui selline olukord peaks jätkuma. Et ma siin ennem tõin näite sealt Poola piirilt, kus masinad seisavad 3 päeva juba kinni. Et see on ikkagi tohutu löök kogu Euroopa majandusele, sealhulgas Eesti majandusele. Eesti majandus on väga sõltuv ekspordist, samas enamik ekspordist on mujal Euroopa Liitu ja see on otseselt seotud selle sama vaba liikumise võimalikusega. Nii et ma loomulikult ma väga loodan, et see meditsiiniline kriis saab võimalikult ruttu läbi ja ka vaba liikumine Euroopa Liidu sees normaliseerub, sest ma usun, et kõik need päevad, mis me nüüd näeme seda, mis toimub siis piiridel, kui kiirkorras on see piirikontroll Euroopa Liidu sees taastatud, kõik saavad aru, et see on ikkagi väga tugev löök nii isikuvabaduste seisukohalt kui ka majandusarengu seisukohalt. Nii et see, mis puudutab Euroopa Liidu välispiiri, loomulikult. Seda tuleb kontrollida kõigil, kellel on õigus Euroopa Liitu siseneda, peavad saama tulevikus jälle seda teha, kui see meditsiiniline kriis on möödas ja need, kellel seda õigust ei ole, need ei pea seda saama. Urmas Paet, Jaak Madison, suur tänu saatesse tulemast. Kallid sõbrad, selline olid või oli tänane Tallinna kodanikud. Palju tänu vaatamast ja me kohtume taas täpselt nädala pärast, ikka kolmapäeva õhtul ja ikka loomulikult kolmes. Kõike head!